Hello, moi Naomi Kikon. Apni khan sai ase Hornbill TV. Etia Nagamese News Roundup janai dibo. Nagaland Chief Minister laga advisor aro Athletic Federation of India laga Associate Vice President Abu Mehta pra aji January 18 te Northern Angami Sports Association Group D laga 38th meet te grace kuri dishe, Potsa Bosti, Kohima te. Program te kotha kuria homoi Abu Mehta pra koishe aji kali laga homoi TV te manu bishi para sports tu sai, medal jitai aro nijor laga jaga nam tu dunia laga age te ane aro Naga khan pra etu te bhal kuri kena popularity tu uthai dibole lage. Hodoliro rüzü. Olympic Games. The Olympic Games brings more countries together under one platform than any other human activity on earth. United Nations Organization zori pu membership Olympic Organization ki tsa. Kizü nu khre kasamie kekra thovor thesü bonu kengu zü rüzü nu kekra tho kengu ya. Asian Games, Commonwealth Games, Olympic Games, FIFA World Cup football has more countries participating in it than any other human activity on earth. Sila a point pu ke dioliro, kizü pete activity bo common activity boliro rüzü. Muthie rüzü professional sport te thakibo. Ngo thie Nagaland Cricket Association e ngo rüzü sebor piche sere rüzü hau organize sebor sebo. Ngo me tisunu ngo ke peji die se ngo peshi se yawe. Tio mo de zü gozori, mu tio zü gozori, bor thie ngo ze ke problem le meche krobo, deri mekit debo, u ke vi kro khasidi, ngo kicha, ngo rüzü sebor shi, organize sebor shi, ha ke vi sebor shi, ngo me tisunu ke peji die, ngo mu ngo kitru ko pete peshi se ya. Azadi Ka Amrit Mahotsav laga 75 saal AGs under te Department of Power pra Wokha substation te 132, 33 KV, 25 MVA transformer aro etu laga bay equipments 132, 33 KV tu inaugurate kuri dishe. Etu khan logo aro alag 11 projects khan tu ja ase NERPSIP Tranche 1 laga under te. Inauguration function te MLA and Advisor for Power H Tovihoto IMA pra special guest kuri dishe. Aro program te kotha kuria homoi koishe, enika multiple projects khan inaugurate kuria tu department pra eku diktar nahoi kena power supply tu dibo. MLA pra manu khan ke request kurishe, kita development anibo thakibo, etu homoi mati tu khushi pra dibole nahoile donate kuribole koishe. Kile mane enika development ahia tu state laga manu khan karne faida ase. And with these infrastructures, we will have sufficient power supply. So people have to make best use of the infrastructure available. And this will be possible only when all the citizens come together and the leaders, if come forward and say, "No, we also have to give our support and cooperation, whichever way." Etu ekdam important ase. Etu apna khan laga support to hodai lagi thakibo. To development ahibo. Development ahise koile to amar community to progress hua ase, amar district to progress hua ase. Amar district progress ahise koile to amar laga state to definitely progress hua ase. There are still lot of potential in Doyang River. We already have one owned by the NEEPCO, but the downstream stage 1, 2, we still have potential. Program laga guest of honor MLA Dr. Chumben Murry pra bi kotha kurishe. Tate tai pra koishe, jui, pani aro earth tu jivan laga tinta element ase aro etu logo nakhilibole lage. Development tu funding aro resources pra ahe, kuntu bill payment thik thak kuri kena effect revenue anile hoi kena koishe. 73rd Republic Day mana homoi kun ke kam kuribole ase, etu kotha kuribo karne meeting thakishe NGOs aro district officer khan logo aji DC Conference Hall Kohima te. Kohima Deputy Commissioner Gregory Thejawelie pra meeting te chair kuri di kena member khan logo kotha tu kurishe. NGOs aro district sorkari department khan ke Republic Din mana homoi ki kam kuribole ase etu janai dishe. National Day tu ekta successful program banai dibole district officer khan ke request kurishe. Aro program te bhal participation thakibo karne subordinates aro staffs khan sob ke jankari tu punchai dibole koishe. Enika hoi kena meeting thakia sobse COVID niyom tu cholabole request kurishe. Department of Health and Family Welfare aro Directorate of School Education pra 15 to 18 sal khan karne special vaccination drive tu January 13th pra shuru kuri kena dishe state laga kunba government higher secondary school khan te. Etu laga opor te aji Kohima te Ruzukhre Government Higher Secondary School pra vaccination drive tu rakhishe student khan karne Multipurpose Hall RGHSS Kohima te. Etu laga vaccination drive tu medical team logo milai kena thakishe. Aji laga vaccination drive te 220 students khan pra ahi kena vaccine loishe koi kena RGHSS laga Vice Principal Sedenguno Mary Solo pra janai dishe. VP pra aro koishe, student khan karne aji first din hua nimite kunba khan tu maria nai hoilebi kunba khan tu nijor arrange kuri kena vaccine tu loi kena thakibo. Sedengunyo, Vice Principal, Ruzukhre Government Higher Secondary School, Kohima. And today the vaccination drive is in our school. It is 18th January. We started at around 10 and the vaccination is going on. Yeah. 220 are to be vaccinated. And since today is the first day of the school, some have not turned up, but amongst that, some must have already been vaccinated from their making their own arrangement. So the rest, the proper number, we may be able to get only after 2-3 days when they come to school. And the rest, those who are unable to get vaccinated today, I think they can make their arrangement. Yeah, because there are health centers, hospitals where government is encouraging vaccination. So I think in few days to come, most of them will get vaccinated. Currently, I'm in 12th standard, arts from Ruzukhre Government Higher Secondary School. So, a few months back, I've taken my first and second doses. So, let me share a few of my experience. Indeed, at first, I was a bit scared to take the vaccine since there were lots of rumors hearing from so many people. But I feel that it's important to take this vaccine since, as we all know, this pandemic has been increasing day by day, and in order to protect myself as well as my fellow friends, I've taken the vaccine. And so I want to encourage my friends and dear ones who haven't taken the vaccine to request them to take the vaccine to protect them as well as to prevent the spread of COVID-19. Yeah. Thank you. I'm currently pursuing my studies in Ruzukhre arts stream. So, as for me, I have not vaccinated yet, so I'm quite nervous still. I think it's important for all of us to take, you know, to prevent us from the sickness, the virus. So I would like to, you know, tell all my friends to take the vaccine for our own good, for our people. Aji state laga vaccination data report hisab te 15 to 18 sal laga age group te 24,033 total bacha khan pra vaccine tu mari kena ase. Aji 18th January te Shantam Ward Mon Town te Mon Deputy Commissioner IAS Thevaselin pra Y Wangnao Fuel Station tu inaugurate kuri dishe. Etu laga event te Division Retail Head MD Kiran Kumar aro Division Officer Office IOCL Tinsukia bi thakishe. Khata ekta inaugural program tu Konyak Baptist Church laga Pastor Reverend Nagnom pra dedicate kuri kena shuru kurishe. Enika hoi kena DC Thevaselin pra kotha kurishe. IOC team, Kiran Kumar sir to tai Tai, ami khan first din pora tai logote kotha kora time te immediately tai to immediately kam kori thakise. He worked with a lot of officers, but tai aru tai laga team nisna proactiveness to we've not seen thus far. So we're very, very grateful, sir, to you and your team. Kali itu outlet, kali itu open kori kene khatam hobole nai. District te alag alag jaga te, bisi subdivision te apni khan janise koile, Tizit te duita fuel stations ase, Naginimora te duita fuel stations ase, but Tobu, Aboi, Wakching, Pongching, Chen, kiba jaga te bi fuel station nohoi. So etia we are also working with them, alag alag jaga te bi open koribole, because Manipur sorkar pra drugs laga khilaf larai kuri kena ahi thaka te Chief Minister N Biren Singh pra aro koise ki tai khan niyom nachula drugs related activities khan laga opor zero tolerance thakibo. Age te bi Ukhrul Police, 6th MR aro NAB laga combined team pra Tawai Kuki Range te 70 acres nishina poppy plantation bia kuri dishe. Chief Minister pra tweet te janaise, state laga War on Drug initiative pra poppy plantation laga 1000 acres bia kuri dishe. CM laga alag post ekta te aro koise sorkar laga etu koshish pra drug cartels khan ke kumawole dia nohoi aro Manipur Police pra duita drug peddlers ke heroin powder thaka laga 40 soap cases dhurishe. Aji January 18th te Ao Students Conference pra 4th Nokten Lemba Open Volleyball Trophy 2022 to Multipurpose Sports Complex, Mokokchung te organize kuri dishe. Mokokchung SDC Temsu Chuba Jamir pra inauguration ceremony te special guest kuri di kena trophy tu officially kick off kuri dishe. Jamir pra tai laga speech dia homoi koise ki sports aro games hoile bi discipline aro hard work tu essential ase. Enika hoi kena players khan ke advice dishe ki chutu progress pra proud nohoi kena humble aro focus thaki kena bishi learn kuribole lage. Hello, my name is Sina Pobang and I'm the convener of this organizing committee. Today we have kick-started this tournament under Team One, Team One spirit, and we have got 12 participant teams competing in this tournament. And here our acting president will add more. Since the government of Nagaland has issued the new guidelines for the COVID-19, we request and appeal all the players as well as the spectator to follow the latest SOP, and the tournament will conclude on 20 January. Thank you. Mokokchung district ki tawak tu lungwa. Aji tuku nasi buba chinchang na ro tuku na sir sir tanu buba chinchang na ro. Asun awur ji naga nungre ashim dam ajak tang tama bors. Audi shira ka buba ji. Saka asun ki khen bilim dangar la tama bors sa ro. Asin mi ma lap ti. Asini tra lo la to para mai sa ajak lo. Imya ku ya ajak lo. Asir tazma ma sa sports ma sa. Asin ki achi dangar la ti awa ajak lo. Mizung bor ya asin ma sa lo. Saka tang achi dangar la tra lo la lamra mai. Aruma. Asin okam deber. Lo jung share. Asin ki gaji nung kumlo asin. Idak shi. Tasi da. Amateur. Chacha didi da. Ayung sika. Sports. Asin kazi meda lir. Alam discipline. Nandapa. Discipline. Sports. Asir talisa discipline da ngas. Hard work. Kangadang nandapa. Serang la tanda attention ni tu. Nubia muda. Natang arua egi nukta nama trophy no president na sibaji. Tsüngremi ne nem sempetdaktsüba ya na tanü arogo aser tanü yangi temsüla lir. Etu sports tu January 20th tak thakibo aro etu laga competition karne 12 teams pra participate kuri kena ase. Inaugural match te Kumlong Sporting Association pra Waromung Sports Association Changpetkong ke harai dishe. Moikhan etia khata break ekta loi naibo, apni khan sai thakibi. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success. 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Welcome back. Aro age news. Assam sorkar pra 2021 December 20 din Tudu Colony, Lahorijan, Karbi Anglong district te ekta eviction drive launch kurina aha samoi aji Revenue Department aro Karbi Anglong Autonomous Council taijun milai kena eviction drive kuribo nimite Balijan C khan basti te aji ghor to ghor jai kena survey kurishe. Etu opor local residents khan pra protest kuri kena survey rukhai dibole koshish kurishe. Kintu Assam government officials khan security forces logo mili kena survey tu joborjos kurishe. Ahibi ground report sabo reporter Atona logote. Yate Balijan C khan bosti koi kena etu Nagaland aro Assam laga border te thaka ekta bosti, Balijan bosti te yate ahina ase. To moikhan heritage spot te punchi kena yate moikhan dikhi pa tu etu Karbi Anglong Autonomous Council khan pra etu revenue department khan ke pathai kena etu January 3rd te etu Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council khan pra etu eviction jabole announce kuri dia piche te aji revenue department khan ahina etu survey lobo koi kena yate ahina puncha piche te etu yate local residents khan pra etu survey kuribole nadibo koi kena yate mana kura moikhan etia dikhi pa ase. To moikhan dikha nisna yate police personnels khan bi yate ahina eku jamla nahobo nimite takhan yate khara kuri kena sob manu bi khara, yate revenue department officials aro yate local authorities, local chairmans, village councils khan aro yate advocates khan bi yate ahi kena takhan etu settle kuribole takhan laga side phale pra ekjon ekjon etu settle kuribole survey kuribole nadibo koi kena etia kotha baji kuri ase. To moi la osor te bi yate Balijan C khan laga bosti laga chairman yate moi logote ase. To details moikhan aro tai logote jani sabo. To sir, etu exactly takhan aji revenue department khan yate ahina survey kuribole ahise koise. To ki nimite, ki karne etu takhan survey ki kuru nimite ahise aro ki nimite apni khan bi yate etu rukhai kena etia bohi ase? Olop koi di. Acha, etia etu khan, tai khan yate aha ase, hoile bi ami khan already court para etu order ase, till 2nd February tak tu hoile tu eku chabo na paribo koi kena ekta court para order ulai kena ase. Hoile bi tai khan jobor para jinika hoile etu ahise, survey tu lobo lage koi ase, court order namane. Contempt of court hoile bi hobo dibo hoile survey lobo koi ase, hoile bi ami khan koi ase etu tu kanun sob kanun opor te cholai, etu para he manu etu hoile kanun para dangor nohoi, etu para he kanun ki ase etu mani kena jabi aro court hearing hoa piche te hi ki kuribole ase ami khan bi cooperate kuri kena cholibo, etu para etu tu aji tu survey lobo napare koi kena ami khan etu against kuri ase. Etu revenue department khan para ki koi ase, takhan aji survey kuribole aha tu apni khan mana kuri ase, hoile bi takhan la side phale para etu aji survey kuribo nisna ase na nai? Oi, tai khan tu koi ase, etu jinika etu police force khan bi ase, tai khan jinika hoile bi survey tu lobo. Aro etu ami khan tu koi ase, etu tu court para order ase, etu tu naparibo. Enika he ama khan etu kotha etia tak etu fasla napar kena choli ase. apni khan ke etu eviction jabole January 3rd te announce kurise. To apni khan etu announce kura piche te ki kurise etu eviction drive opor jabole la to? Poila etu ama khan ke eviction dise hoile bi ami khan stay order till January 11 tak loise. Aro 11 te to lobo para nai hoile bi defer kuri kena 17 te etu same case kiba kuri kena aro February 2 tarik te hi etu hoile tu tate hi etu ama khan decision aro hearing tu tate hi hobole ase. Etu pra court pra order dise till 2nd February to hoile tu eku kun bi nochobo aro land etu laga kotha te eku kiba nohobo koi kena order tu di kena ase. Hoile bi tai khan tu ahi kena jinika hoile bi etu survey tu lobo. Tai khan documents sob tu tai khan laga tate officially documents tate thakibo, kintu tai khan physically yate aha tu hoile tu ami khan tu etu namane. Etu para etu tu lobo naparibo koi kena ami khan etu he against kuri ase. Etu yate Balijan C Khan bosti te apni khan yate household tu kiman ase aro yate thaka khan, etu bosti te thaka khan, land pata khan sob ase na nai? Kotha tu etu ase, etu bosti hoise etu 1910 pura etu bosti Haji Monigul Khan, etu late Haji Monigul Khan pura kholise. Etu Lengri Tea Estate koi kena owner, same owner pura etu bosti hoise. Etia aji 112 sal hoise etu bosti hoa. Etu piche te aji etu government land ase koi kena koi ase. Hoile bi 112 sal piche te etu koa aha ta etu tu hobo nalage. Number one. Second kotha ase, Lengri Tea Estate khola etu laga khan tu etia ownership thaka tu, last time etu four lane bana time te many crores of rupees etu tai khan compensation paise. Tu same owner pura judi etu laga tu private hoi kena iman compensation pai kena etu tu, etu government land hobo pare naki? Etu ama khan laga claim etu ase. Aro yate koa nishina, eviction notice dia piche te etu ami khan court pura hearing kurise aro 12 te bi ahi kena ama khan bishi public khan ke etu torture kurise, mentally bishi ama khan ke harm kuri ase. Aji bi enika aha tu hoile tu tai khan koi ase etu eviction nohoi. Etu peacefully tai khan survey kuri ase koi ase, hoile bi iman public, iman manu ke tu torture kuri ase. Etu tu hoile tu system nohoi, aro etu ami khan koi ase legal para court para ki direction dise, etu follow kuri kena ami khan bi cooperate kuribo, hoile bi etu legal para court para ki direction di ase, etu hisab te ahibo lage koi kena ami khan etu approve kuri ase. Etia aji nishina laga kotha tu hoile tu yate 350 to 400 student yate buhi ase, from lower KG up to postgraduate. Etia kishiman kali porshu exam dibole bi ase, hoile bi enika ama yate Balijan te thaka manu laga student khan ke tu completely torture hoi kena tai khan puribo na, ghumabo na, khabo na pare, enika hoi jaise. Etu pura enika human torture kura ekta bishi dangor issue hoi jaise. Etu pura enika tu ami khan smoothly court te jaise, tai khan bi court laga verdict tu mangi kena hoise koile ami khan etu tu bhal hobo, kintu enika torture kuri thakile mane human, bishi ama khan ke bishi ekta dangor torture kuri ase koi kena etu bi sob ke janai ase. To etu court te apni khan court case lagai na ase koise, to ketia tak etu court case la to ketia tak etu rukhi bole koi ase? Till 2nd February te next hearing ase. To 2nd February te ki hobo etu piche te janibo, hoile bi ami khan koa tu etu Karbi Anglong administration hobi autonomous council aro yate request kura tu till court verdict noha tak tu morom pra ama khan ke torture nokuri kena etu thakibi, etu piche te hi ki hobole ase lagile ami khan bi cooperate kuribo. Hoile bi etia order hisab te tai khan till 2nd February to hoile tai khan yate eku hat chobo naparibo, etu pra morom pra cooperate kuribo koi kena ami khan bi tai khan ke request kuri ase. Let them go for the survey. But what happened is that we want the order. Who is the body from the Karbi Anglong Autonomous District Council? The Karbi Anglong Autonomous Council said that they have given order to survey. But what we want is that let them give the order. Let them give the order and do the needful. So they refuse it, later they refuse it. They refuse to hand over the order also. And this department, they don't have any order letter? No, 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 they don't have. They just, I don't know from where they got that order. And even though we ask so many times, we request them to hand over this one, the order of this one survey, but they refuse it. We said that we will follow as per the judgment given by the Honorable Guwahati High Court. We intimate them, we told them that the High Court have given protection. So, but then also they are not, they refuse. But later they said that there is no any link between the High Court judgment and the order of this one, Karbi Anglong given for survey. But at the last, we said that, "Give us the order of the survey, then we'll let you go." But they refused it. So before February 2, there should not be any survey, there should not be any activities here. No, no, no. Because the Honorable High Court have given the order very clearly. No, they can do that. They can even pinch down also. No. Yate Balijan C Khand basti laga chairman aro advocates pra bi moikhan ke janai dise ki itu survey kuribole bi, nohoile bi eviction drive kuribo nimite bi, itu opor te bi taikhan itu court case jai na itya hearing taikhan la proceedings tu rukhi ase koise. Kintu yate itya moikhan dikha nisna yate revenue department officials, Karbi Anglong Autonomous Council laga officials aro yate revenue department khan pra yate survey kuribo koina yate taikhan itu house to house nohoile bi itya yate thaka khan ke huda hudi kuri ase. To moi cameraman ke bi alop age ahi kena dikhai dibole kobo. Moikhan age te koise, itu chairman pra bi koise, itu court proceedings, court hearings nahua tak tu itu taikhan itu survey bi kuribole nadibo koi kena taikhan itu oppose kuri ase. Hoile bi itya moikhan dikha nisna tate yate officials khan ahi kena itu taikhan yate household, alag alag ghor te jai kena taikhan itu survey kuribole jai ase. Hoile kinika itu taikhan laga survey tu ki ki documents ki ki sai ase, itya tak tu moikhan officials ke yate revenue department khan laga officials ke bi moikhan itu kotha baji kuribole taikhan la survey tu ki nimite kuri kena aise, aro ki laga order loi na aise, itu laga moikhan itu lobole hudu hudu kuribole kosis kurise, hoile bi taikhan eku itya tak eku statement dia nai. To moikhan itya taikhan logote itu taikhan logote yate ahina ase, moikhan la ground report itya yate Assam Police aro CRPF khan bi yate police personnels khan bi ahi kena taikhan itu yate itya ghor to ghor, house to house jai kena taikhan survey kuri ase. To moi itya try kuri sabo taikhan itu officials khan logote bi kotha baji kuribole taikhan la exactly ki laga order loi kena aro ki nimite ki la hisab pra taikhan aji itu survey loi ase, itu janibo karne itu cameraman alop age, sorry, cameraman alop age ahibi aro taikhan ki la documents khan sai ase, itu bi moikhan itu taikhan logote bi janibole kosis kuribo. Acha, sir, to moikhan ke apni khan survey lua tu ki laga hisab no? No comment. Nai, apni khan survey lua ase, ki karne ahise, alop koi dibi. Itya moikhan officials yate officials team khan ke itu taikhan laga survey tu ki nimite exactly ki karne ahise, itu moikhan hudibole kosis kuri ase, hoile bi taikhan itu no comments, taikhan moikhan ke koi, itu reasons tu koi dia nai. Ground report apni khan ke dikhai di ase, to yate officials khan itya ghor to ghor taikhan jai kena itu taikhan apni khan ke officially statement tu dia nai, kintu apni khan dikha nisna moi la side te itu officials, revenue department aro Karbi Anglong Autonomous Council la side phale pra ahi kena itya ghor to ghor taikhan ki likhi ase moikhan tu taikhan moikhan ke janibo para nai, hoile bi taikhan itu documents khan sai ase. To age te moi koa nisna itya yate Balijan C Khand Busti laga chairman aro yate public khan aro advocates bi koi ase, itu court verdicts, court hearing nahua tak, February 2nd nahua tak itu taikhan itya aji survey kuribole aha tu itu illegal ase aro itu thik nohoi koi kena taikhan appeal kuri ase. Kintu itya moikhan dikha nisna officials khan itu joborjost eku court laga orders khan bi naloi kena yate aha nisna dikhi pai ase. Public khan taikhan protest kuri ase, court order naula tak tu itu survey kuribole nadibo. Hoile bi taikhan la kotha namani kena taikhan itya jai ase. To yate residents khan kiman jon ase yate jama kuri kena taikhan eku kuribo napari kena taikhan yate bohi ase. To yate moikhan la osor te local residents khan taikhan bi yate ase. To taikhan laga bhabna bi moikhan huni sabo ki, itu aji apni khan age te apni khan itu survey tu kuribole nadibo, court case etu court order naula tak. To apni khan tahan etia joborjost go house to house jai kena kuri ase. To apni khan etu laga tai khan laga etu action opor te apni khan ki bhabe? Ami khan koa nisna, ami khan itu tai khan ke until and unless court pura ami khan ke verdict nada tok to, court pura itu directive nada tok to ki apni khan physical verification kuribo pare na ko tok to ami khan to itu tai khan to itu exercise carry kuribo nadibo koise, hoile bi tai khan security force lui kena ahi kena nahobo. Ami khan to itu physical verification to kuribo, kuribo koi kena kurise hoile bi ami khan rokhaile bi tai khan namane hoise, itu pura hi tai khan ke itu verification tu kuribo dise. Ami khan la cooperation na thaki kena hoi kena hoile bi itu tu court la against ase, ami khan tai khan ke contempt of court tai khan ke file kuribo koi kena kuri ase. Etu ami la great grandfather since 1895 para yate bohi ase. Aru tai etu Balijan Khan bosti tu 1910 te etu develop kurise. Etu up to Lengrijan Tea Estate. To eneka hoi kena ami khan 150 years hoi ja pichete yate itya Karbi manu khan ahi kene by forcefully moikhan ke harassment kuri ase aru ami khan public ke mentally torture kuri ase. Itu pra ami Government of Assam, Government of Nagaland ke itu request kuri di ase. Itu morom pra ami khan ke sai dibi, ami khan la dukh laga kotha tu apni khan morom pra itu ami khan ke ekta help kuri dibi. Thank you. Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.